maintenant entendre les pays concernés. Je constate que la délégation d'Israël n'est pas présente dans la salle et je donne la parole à la distinguée représentante du Qatar, Son Excellence Mariam bint Ali bint Nasser al-Misnad, ministre d'État à la coopération internationale. Vous avez la parole. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، أصحاب السعادة، أتقدم بخالص الشكر لمجلس حقوق الإنسان على استجابته السريعة لعقد هذه الجلسة الطارئة، وهو ما يعكس الدور المحوري للمجلس في صون حقوق الإنسان وتعزيز السلم والأمن الدوليين. كما نثمن مواقف الدول الأعضاء التي ساندت انعقاد هذه الجلسة في هذا الظرف الحرج. في يوم الثلاثاء 9 سبتمبر تعرضت بلاد قطر لاعتداء إسرائيلي غادر تمثل في قصف جوي استهدف منطقة مأهولة في قلب العاصمة دوحة بالقرب من بعثات دبلوماسية ومدارس ورياض أطفال ومساجد. يقطن في هذه المنطقة نحو 5000 نسمة، من بينهم أسر من المواطنين والمقيمين والأطفال والنساء. هذا الهجوم أدى إلى سقوط شهداء وجرحى، من بينهم الشهيد بدر سعد الدوسري 22 عاما و18 جريحا، وهو لا يعد فقط انتهاكا صارخا لسيادة دولة قطر وسلامة أراضيها، بل يشكل خرقا فادحا لحقوق الإنسان الأساسية في الحق في الحياة والأمن وحماية الأطفال والتعليم كما أقرتها المواثيق الدولية، وعلى رأسها الإعلان العالمي لحقوق الإنسان والعهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية واتفاقية حقوق الطفل. هذا الاعتداء يمثل انتهاكا سافرا للقانون الدولي الإنساني عبر استهداف منطقة مدنية بحتة، واعتداء على دولة ذات عضوية كاملة في الأمم المتحدة، ويصل إلى مستوى إرهاب دولة، ويعد تهديدا مباشرا للسلم والأمن الإقليمي والدولي. ما يزيد خطورة الجريمة أنها استهدفت دولة تطلع بدور الوساطة بالتنسيق مع الولايات المتحدة ومصر للتوصل إلى وقف لإطلاق النار في غزة. استهداف الدولة الوسيطة هو استهداف لمبدأ التفاوض نفسه وإفشال متعمد لجهود السلام. ولقد أسهمت الوساطة القطرية منذ 7 أكتوبر في تحقيق نتائج ملموسة، منها الإفراج عن 135 رهينة بسلام، وهو ما أعاد الطمأنينة والأمل إلى الأسر الإسرائيلية، وأثبت أن بالإمكان التوصل إلى حلول سلمية للنزاعات. ومن ثم فإن استهداف هذه الجهود لا يعني فقط عرقلة مسار التفاوض، بل يبدد فرص إنقاذ المزيد من الأرواح وتحقيق السلام. واستطاعت الوساطة القطرية أن تمنح المدنيين في غزة متنفسا من خلال هدنة إنسانية تم من خلالها مواجهة العديد من العقبات لدخول المساعدات إلى أطفال غزة. السيد الرئيس، إن هذا الاعتداء لم يكن حادثا منفردا، بل جزءا من حملة أوسع تستهدف تشويه دور قطر وعرقلة جهودها الدبلوماسية، وقد تأكد ذلك بتصريحات رئيس الوزراء الإسرائيلي الذي أعلن بوضوح استمرار التهديد لدول أخرى في تصعيد خطير ينذر بجر المنطقة والعالم إلى انتهاك ممنهج للقانون الدولي، وما جرى في الدوحة يمكن أن يتكرر في أي عاصمة أخرى. أما عن المواقف الدولية والعربية، فتم الإجماع أن العدوان الغاشم مرفوض وأي محاولة لتبريره مرفوضة، واعتبرته انتهاكا صارخا للقانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة، والتأكيد على مفهوم الأمن الجماعي والمصير المشترك، والتشديد على أن الشرعية الدولية وقرارات الأمم المتحدة هي المرجعية الأساسية لتحقيق الأمن والسلام. سيد الرئيس، أصبحنا للأسف مطبعين مع أخبار الموت والهجمات والتجويع التي تحيط بعالمنا اليوم. وهنا أود أن أطرح سؤالا: ماذا ننتظر؟ ما هي الرسالة التي نوجهها للعالم إذا عجزنا عن وقف العداء والكراهية والعنف عبر المعاهدات الدولية؟ وما هي الرسالة التي نرسلها للأجيال القادمة بشأن مفهوم الإنسانية واحترام الحقوق والثقة بالقوانين؟ إن غاب حكم القانون ساد منطق القوة على حساب العدالة، وتحول العالم إلى ساحة صراع بلا ضوابط. نحن هنا اليوم لنبحث عن سبيل لتحقيق السلام، حتى نطبع مع الحياة لا مع الموت، مع القانون لا مع الفوضى، مع الاتحاد لا مع التفكيك. فالعالم يستحق أن يكون بيتا آمنا لكل شعوبه. وعليه تؤكد دولة قطر على ما يلي: الإدانة القاطعة للعدوان الإسرائيلي الغادر وما ترتب عليه من استهداف للمدنيين وانتهاك صارخ للقانون الدولي. دعوة المجلس والمجتمع الدولي لاتخاذ خطوات عملية لمساءلة المعتدين ومنع إفلاتهم من العقاب. التنبيه إلى خطورة استهداف الدول الوسيطة واعتبار ذلك سابقة تهدد جهود التفاوض والسلام، وضرورة بحث آليات دولية لحماية دور الوساطة.
تجديد التزام قطر بنهج الوساطة والعمل من أجل السلام رغم هذا العدوان انطلاقا من واجبها الأخلاقي والقانوني. ختاما، إننا على ثقة بأن مجلس حقوق الإنسان لن يقبل بأي انتهاك لمبادئ حقوق الإنسان ولن يتهاون أمام هذا الانتهاك الجسيم، وأنه يضع حماية القانون الدولي أولوية له من أجل الاستقرار وصون دور الوساطة كأداة أساسية لوقف النزاعات وضمان أن تنعم الشعوب بحقوقها وحرياتها في أمن وسلام. وشكرا لكم. Merci. La liste des orateurs est maintenant close. Nous allons commencer la liste des membres du Conseil et je donne la parole au distingué représentant du Koweït au nom du GCC. شكرا سيد الرئيس. تقدر دول مجلس التعاون انعقاد هذا النقاش الطارئ في سياق بالغ الخطورة أبان الاعتداء السافر الذي قامت به إسرائيل على أرض دولة قطر أثناء قيامها بدورها الإنساني كوسيط لوقف إطلاق النار وإنهاء الأزمة في غزة وإطلاق سراح المحتجزين. وتشدد دول المجلس على أن حماية المدنيين واحترام القانون الدولي وصون حقوق الإنسان هي مسؤولية جماعية تقع على عاتقنا جميعا، ومن واجبنا اليوم أن نرسل رسالة قوية وواضحة بأن الاعتداء على سيادة الدول وتعريض حياة المدنيين للخطر ونشر الخوف والترهيب بينهما وعرقلة جهود الوساطة أمور مرفوضة ولا يمكن أن تمر من دون محاسبة. وتدعو دول المجلس إلى تكاتف الجهود الدولية من أجل فرض الامتثال التام للقانون الدولي وحماية الدول التي تقوم بأدوار الوساطة والتي تسهم في حماية وتعزيز حقوق الإنسان وصون الأمن والسلم الدوليين. وندعو في هذا السياق للانضمام للبيان المشترك المقدم من دولة قطر. وشكرا سيد الرئيس. Merci. Je donne la parole au distingué représentant du Pakistan au nom de l'OIC. Mr. President, the OIC Group welcomes the convening of this urgent debate of the Council. We thank the High Commissioner for his remarks and also thank Her Excellency Mariam bint Ali bin Nasser bin Al-Masnad, Minister of State for International Cooperation of the State of Qatar, for her address to the Council. The OIC Group condemns in the strongest terms the Israeli aggression against Qatar on 9 September 2025 in blatant violation of international law and the UN Charter. We strongly denounce this attack on the mediation process that Qatar has hosted commendably alongside regional and international countries to address the catastrophic humanitarian crisis in the OPT, particularly Gaza. This unjustifiable and unprovoked attack constitutes a dangerous escalation threatening the very foundation for the enjoyment of all human rights by all peoples in the region, as well as an attack on the sovereignty, security and territorial integrity of the state of Qatar under the pretext of countering terrorism. We affirm our solidarity with the state of Qatar and support all steps it may take to protect its security and sovereignty in accordance with the UN Charter. We call on the international community to compel Israel to stop its dangerous and ongoing attacks in the region and urge the Council and its mechanisms to ensure accountability for Israel's serial violations of international law. Initiatives such as mediation by Qatar and other countries offer a starting point towards a just and lasting regional peace with equal rights and dignity for all peoples in the region, especially the people under occupation in Palestine. Thank you. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de l'Algérie au nom du groupe des États arabes. شكرا السيد الرئيس. أتشرف بإلقاء هذا البيان بالنيابة عن المجموعة العربية. إن إقدام الاحتلال الإسرائيلي على الاعتداء على العاصمة القطرية الدوحة يشكل جريمة نكراء سيسجلها التاريخ في سجله المليء بالجرائم والانتهاكات ويمثل خرقا جسيما لقواعد القانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة والأعراف الدولية. تدين المجموعة العربية بأشد العبارات هذا الاعتداء السافر والذي سبقته اعتداءات أخرى على دول عربية ذات سيادة كما هو الحال في سوريا ولبنان واليمن، وتحذر من مغبة هذا التصعيد الذي سيزج بالمنطقة في دوامة من الفوضى ويهدد أمنها واستقرارها.
وتعرب المجموعة عن قلقها البالغ إزاء استهداف دولة وسيط تسعى للسلام، الأمر الذي يقوض جهود الوساطة الرامية لإنهاء إراقة الدماء في غزة، ويشكل انتهاكا صارخا للمواثيق والأعراف الدولية. وتؤكد المجموعة عن تضامنها الكامل مع دولة قطر الشقيقة وحرصها على ضمان أمنها وسلامة مواطنيها. إن منطق الحرب الذي يسعى الاحتلال إلى فرضه في المنطقة إنما شجعه إفلاته من المساءلة والمحاسبة، وعليه تدعو المجموعة العربية المجتمع الدولي إلى التحرك العاجل من أجل وضع حد لهذه الانتهاكات وفرض احترام القانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة وقرارات الشرعية الدولية. شكرا سيد الرئيس. Merci. Je donne la parole à la distinguée représentante de l'Union européenne. Microphone. Albania, the Republic of Moldova, Liechtenstein, Iceland and Norway align themselves with this statement. The EU expresses its condemnation of the airstrikes in Doha and underlines its support for the sovereignty and territorial integrity of Qatar, in line with the principles of the Charter of the United Nations. The Israeli attacks on Hamas leaders caused also Qatari casualties. The EU expresses its full solidarity with Qatar, our strategic partner, which alongside Egypt and the United States plays a crucial role as mediator of the conflict in Gaza. The focus of the international community must remain on reaching a ceasefire, the release of all hostages and unimpeded access of humanitarian assistance to Gaza. The EU strongly supports the determination expressed by the Prime Minister of Qatar to continue his country's mediation role. The EU has consistently called on Israel to respect international law, including international human rights law and international humanitarian law. We urge all parties to refrain from any actions that jeopardize mediation channels and regional stability and remain committed to the two-state solution. We recall that the EU and other international partners have listed Hamas as a terrorist organization. Recently adopted new sanctions regimes underline our principled stance against terrorism in all its forms. Thank you. Merci. Je donne la parole au distingué représentant du Ghana au nom du groupe des États africains. Mr. President, I have the honor to deliver this statement on behalf of the African Group. The African Group commends the convening of this urgent debate that demonstrates the ability of the Human Rights Council to respond swiftly to human rights challenges worldwide. The African Group expresses deep concern regarding the armed attack by Israel against the state of Qatar on 9 September 2025. The group underscores the importance of adherence to international law and the principles enshrined in the Charter of the United Nations and calls for restraint, dialogue, and peaceful resolution to the situation. Furthermore, the group recognizes the important role of states engaged in mediation efforts and the facilitation of peaceful dialogue and underscores that any measures directed against a state actively contributing to such efforts raises serious concerns under international law, particularly with respect to the principles of sovereignty, non-intervention, and the peaceful resolution of disputes. Such actions not only challenge the integrity of international norms, but also risk undermining the safeguarding of human rights across the global community. Lastly, Mr. President, the African Group reaffirms the importance of the principles of justice, peace, and equality in the international arena, and further affirms that efforts to mediate and promote peace must be respected, and that no actor should face reprisal for pursuing dialogue and reconciliation. I thank you, Mr. President. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de l'Afrique du Sud au nom d'un groupe de pays. Thank you, Mr. President. I have the honor to deliver this joint statement on behalf of a cross-regional group of 74 states. The full text will be available on the extranet. Today, we stand united in defense of the rule of law, human rights, peace and security, founded upon freedom, equality and respect for international law. Today, we stand to condemn the use of force against peace-loving countries. Today, we stand to support the state of Qatar, its sovereignty and territorial integrity, and condemn in the strongest terms the heinous armed attacks in Doha launched by Israel on the 9th of September 2025. Today, we express our deep concern over the precedent of targeting a state that is engaged in mediation efforts and facilitating
dialogue between parties to an armed conflict. President, it is high time that the international community uses every available opportunity to make Israel abide by the rules and principles of international law. Accordingly, we strongly condemn all attacks directed against neutral and mediating states in violation of international law, recognize the crucial role of mediating states in facilitating dialogue. We welcome the commitment of Qatar to continue its mediating efforts. Finally, we urge this Council, its relevant mechanisms, the UNSG, the High Commissioner for Human Rights, to monitor and report on incidents of attacks against mediating states and to provide recommendations on strengthening their protection under international law. I thank you. Merci. Je donne la parole au distingué représentant du Koweït. سيد الرئيس، يضم وفد بلادي صوته لما جاء في بيانات المجموعات التي ينتمي إليها، كما تعرب دولة الكويت عن إدانتها واستنكارها الشديدين للعدوان الغاشم والجبان الذي تعرضت له دولة قطر الشقيقة من قبل القوات الإسرائيلية الجائرة، مما أسفر عن ارتقاء عدد من الشهداء وإصابة عدد من المدنيين الأبرياء. السيد الرئيس، تؤكد بلادي على أن هذا العدوان الغادر يشكل انتهاكا صارخا لكافة القوانين والأعراف الدولية وتهديدا خطيرا لأمن المنطقة واستقرارها وتقويضا مباشرا للأمن والسلم الدوليين، وتجدد موقفها الداعي لضرورة تحمل الأمم المتحدة والمجتمع الدولي لمسؤولياتهما بصون الأمن والسلم الدوليين واتخاذ خطوات جادة وفعالة لوقف العدوان الإسرائيلي الممنهج على دول المنطقة ومحاسبة مرتكبي تلك الجرائم ضد المدنيين العزل. السيد الرئيس، ختاما، إن دولة الكويت ثابتة في دعمها لدولة قطر الشقيقة لما تتخذه من إجراءات للحفاظ على أمنها واستقرارها وسيادتها وصون سلامة مواطنيها والمقيمين على أراضيها. شكرا سيد الرئيس. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de l'Indonésie. Mr. President, on behalf of the government and the people of the Republic of Indonesia, allow me to express our deepest solidarity with the state of Qatar in the wake of Israel's aggressions on Doha. Indonesia condemns in the strongest terms this unlawful act. It is a grave violation of the UN Charter and the international law. Striking a state serving as a mediator is a blatant betrayal to the peace process, and every path to the peace will be under attack if such assault continues with impunity. It has destroyed trust and undermined hope to end the suffering in Gaza. This cannot continue. The international community must act decisively. Mr. President, Indonesia welcomes the communique agreed by the Arab Islamic Emergency Summit yesterday, and we stand ready to support its follow-up. But let us be clear, lasting peace in the Middle East will never be achieved without a two-state solution. Any denial of this fundamental right is unacceptable. Indonesia stands firmly with Qatar, with Palestine, and with all nations that courageously uphold justice, defend sovereignty, and protect our shared values of humanity. Thank you. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de la Chine. 先生，9月9日，以色列对卡塔尔发动袭击，公然侵犯卡塔尔领土主权和国家安全，公然违反国际法和联合国宪章，公然破坏和平努力。中方对此坚决反对和强烈谴责。尊重他国领土主权完整是国际关系的基本准则，但以色列对此视若无睹，动辄对周边国家开展军事行动。卡塔尔是加沙停火谈判的重要斡旋方，为推动停火、恢复和平做出了大量的努力，得到了国际社会的高度肯定。然而，在卡塔尔讨论停火协议的哈马斯代表团却遭到以色列的袭击，这是对停火谈判的蓄意破坏。滥用武力不是解决问题的出路。我们强烈呼吁有关各方，特别是以色列，为平息战火、重启谈判多做努力，认真履行国际人权法、人道法义务，尊重周边国家人民的生存权。
我们愿同国际社会一道，为推动停火止战、缓和地区紧张局势发挥建设性作用。谢谢主席。Merci. Je donne la parole à la distinguée représentante du Cuba. Gracias, señor presidente. La agresión militar contra Qatar constituye otro grave episodio en la cadena de violaciones al derecho internacional y a la Carta cometidas por Israel, que actúa con impunidad bajo la protección de Estados Unidos, socavando la paz y la estabilidad regional. El ataque en Doha, que Cuba condena enérgicamente, representa una nueva ejecución extrajudicial y una afrenta a los derechos humanos. Israel no se conforma con ocupar ilegalmente territorios palestinos y árabes, ni con cometer un genocidio en Gaza, sino que lanza ataques indiscriminados contra civiles, periodistas, médicos y trabajadores humanitarios. Reiteramos nuestra solidaridad con el gobierno y el pueblo de Qatar, víctimas de la agresión y la prepotencia israelí. Estas acciones colocan a la región y al mundo ante el riesgo de una conflagración de consecuencias impredecibles. Israel demuestra una vez más su intención deliberada de sabotear cualquier esfuerzo por la paz. Esta actitud criminal solo es posible gracias al respaldo político, militar y financiero de Estados Unidos, cómplice de cada ultraje al derecho internacional. Ambos deben rendir cuenta. La forma en que la comunidad internacional responda será determinante para la credibilidad del sistema multilateral. Como expresó nuestro presidente, Cuba no estará entre los indiferentes. Seguiremos defendiendo la paz, el derecho internacional y los derechos del pueblo palestino. Muchas gracias. Merci. Je donne la parole à la distinguée représentante de l'Allemagne. Mr. President, Germany thanks the government of Qatar and all member states of the OIC and the GCC for their initiative to hold this urgent debate. We join fellow members of this Council in condemning the violation of Qatar's territorial sovereignty. It is unacceptable and poses a risk to achieving a negotiated deal which would secure the release of all remaining hostages and end the war in Gaza. Germany wishes to express its strong and sincere appreciation for Qatar's crucial mediation role in this conflict. We urge that everything possible be done right now so that a permanent ceasefire can finally be reached. The people of Gaza can receive desperately needed humanitarian assistance and the hostages can return to their families. One thing remains clear: it is up to Hamas to lay down arms, unconditionally release all hostages and abandon terror against the State of Israel. The violence that we have seen over the last months is an outcome of Hamas' horrific terrorist attack on Israel on 7th of October 2023. Thank you, Mr. President. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de la République de Corée. Thank you, Mr. President. The Republic of Korea aligns itself with the Security Council press statement issued on 11 September 2025, in which Council members expressed their condemnation of the recent strikes in Doha, the territory of a key mediator. These attacks are unacceptable as they violate the principles of the UN Charter, including respect for sovereignty and territorial integrity and risk further escalating instability in the region. We are also deeply concerned that these Israeli attacks targeting Hamas were carried out within the territory of the State of Qatar, which has played a vital role in easing regional tensions and addressing the dire humanitarian crisis that has persisted since the terrorist attacks by Hamas 2 years ago. By striking a mediator, these attacks jeopardize ongoing negotiations to secure an immediate ceasefire, ensure the release of all hostages, and facilitate humanitarian aid. The Republic of Korea highly appreciates Qatar's commitment to mediation despite these recent attacks, and we reaffirm our support for all diplomatic efforts toward a peaceful resolution. No state, under any circumstances, is exempt from the obligation to respect the international law. We sincerely hope that a comprehensive and lasting resolution of the conflict, grounded in the vision of a two-state solution, will be achieved without delay. Thank you. Merci. Je donne la parole au distingué représentant de la Colombie. Señor presidente, Colombia apoya la realización de este